Hafoin Timor-Leste sai membru ASEAN, Timor-Leste sei responde prioridade instrumentu legál 48 ba períodu daruak. Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena Rangel hateten, hafoin Timor-Leste sai membru plenu ba ASEAN iha semana oin, Timor-Leste sei responde prioridade instrumentu legál daruak hamutuk 48. No governu iha planu ba pós-adezaun tinan 2026 to'o 2030, liuliu ba komunidade ekonómiku nian, tanba ne'e importante ba merkadu livre. Milena hato'o asuntu ne'e hafoin hasoru malu ho jornalista sira ne'ebé mak sei halo kobertura ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN iha Malázia. Bazeia ba roteiru, aleinde iha ona prioridade ida ke liu ona, prioridade dahuluk, ne'e mak ita kumpre hotu ona, mai fila fali depois de 26 de outubro, ba oin 2 anos, iha fila fali prioridade daruak nian, ba segundu nian. Ne'e iha por volta de 48 instrumentos legais. I depois de ida-ne'e, iha fila fali prioridade ba 5 anos nian. Ne'e ita iha por volta de 106 instrumentos legais. Atu hanesan mak ita atu responde ba implementasaun ou responde ba oinsá atu kumpre rekizitus tuirmai. Entaun, governu, nonu governu konstitusionál, toma inisiativa ida, iha semana kotuk, iha Konsellu de Ministrus semana kotuk, ita-boot sira akompaña notísia, ita iha kedas planu de pós-adezaun. Planu de pós-adezaun ba 2026 to'o 2030. Tanba husi dia 27 de outubro, iha buat barak ita tenke komesa hala'o ona. Halo servisu ona ba ida-ne'e. Ne'ebé prontu, ita hotu kontente, selebra ita-nia vitória, selebra ita-nia adezaun ba ASEAN, buat mehi ne'ebé ita hotu mehi, maibé servisu tuir fila fali mai, sei todan liu. Ne'e mak husi governu foti inisiativa, halo kedas planu de pós-adezaun, 2026 até 2030. Liuliu ba komunidade ekonómiku nian. Nia mós hatutan, atu Timor-Leste goza benefísiu husi merkadu livre, Timor-Leste presiza implementa kompromisu sira ne'ebé konkorda ona, tanba Timor-Leste mós sai na'in ona ba sistema merkadu livre. Ne'ebé merkadu livre ezije mós iha sistema ida ne'ebé ke di'ak, rekursu umanu sira ne'ebé ke forsa, forte, i no mós asegura katak ita-nia koordenasaun entre liñas ministeriais sira la'o halo didi'ak i kumpre duni sira-nia portfóliu ne'ebé ke kontempla hotu iha akordu sira ne'ebé ke ita sai ona mós na'in ba akordu sira-ne'e. Akordu sira-ne'e bazeia ba negosiasaun, ita asina, ita ratifika, signifika katak ita sai ona Estadu parte ba akordu sira-ne'e. Entaun tuirmai ita responsabilidade tomak asegura nia implementasaun. Hanesan hakarak goza benefísiu hanesan ASEAN nian, benefísiu sai membru ASEAN ne'e, só kuandu ita implementa ita-nia kompromisu sira ne'ebé ke ita konkorda ona iha akordu sira-ne'e. Só ida-ne'e mak ita bele hatete katak Timor-Leste sei gaña benefísiu lubuk ida ne'e, iha duni benefísiu sira-ne'e, obviamente iha benefísius barak, maibé presiza mós investimentu iha ita-nia kapitál umanu, depois asegura katak implementasaun kompromisu sira ne'ebé ke ita tau hotu ona iha akordu sira-ne'e, mak sei sai hanesan mak barómetru ida asegura katak Timor-Leste bele goza nia benefísiu. Iha segunda ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária aprova tan proposta rezolusaun númeru 45/6 kona-ba Akordu Globál Investimentu ba ASEAN, ho votu unanimidade, nu'udar rezolusaun ikus iha faze dahuluk kona-ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Ekipa kobertura, GMN.